Suscríbete al canal. Deja un like, comenta y comparte. Mi nieta me negó por vergüenza, pero el destino la castigó de la forma más cruel. Yo siempre fui una mujer sencilla. Nací y crecí en un pequeño pueblo rodeado de montañas y campos de girasoles. Mi vida nunca fue fácil, pero aprendí que la pobreza no es vergüenza cuando el corazón está limpio. Desde muy joven trabajé en las tierras, lavé ropa ajena, cociné para otros, todo para sobrevivir. Pero cuando mi hija Carmen se fue de este mundo dejando una niña de apenas 2 años, mi vida cambió para siempre. Lucía, así se llamaba mi razón de vivir. Recuerdo la primera vez que la tomé en mis brazos. Tenía los ojos grandes, oscuros, y me miraba como si en mí encontrara refugio. En ese momento juré que nada ni nadie le faltaría, aunque tuviera que quitarme el pan de la boca. Nuestra casita era humilde: techo de zinc, paredes de adobe, un patio con gallinas y un viejo árbol de limones que daba sombra en los días de calor. Allí crecimos las dos, entre risas, canciones y tardes de cuentos. Yo tejía mientras ella jugaba con muñecas de trapo. Me decía: abuela, cuando sea grande te compraré una casa bonita. Yo solo sonreía. No necesitaba promesas, su amor me bastaba. A veces cuando íbamos al mercado, la gente murmuraba sobre nuestra pobreza. Pero yo caminaba erguida, con la frente en alto, porque sabía que no hay riqueza más grande que criar a un hijo, o a una nieta, con amor. Cada centavo que ganaba lo guardaba en una cajita de metal, para su educación. No quería que el destino la condenara a la misma lucha que yo viví. Cuando Lucía comenzó la escuela, yo era la abuela más orgullosa del pueblo. Llegaba temprano para verla salir con su uniforme limpio, las trenzas bien hechas y los zapatos que, aunque remendados, brillaban. A veces los otros niños se burlaban de ella, pero Lucía me defendía con fuerza. Mi abuela vale más que todos ustedes, gritaba. Esas palabras eran mi orgullo y mi consuelo. Con los años, Lucía se convirtió en una muchacha inteligente, curiosa y ambiciosa. Soñaba con ir a la ciudad, estudiar, cambiar su vida. Yo la apoyaba, aunque en mi corazón sentía miedo de perderla, de que el brillo del mundo la cegara. Pero cuando recibió la carta de la universidad, la abracé y lloré de felicidad. Pensé que todos mis sacrificios finalmente habían valido la pena. Aquella noche preparé su comida favorita: guiso de lentejas con pan casero. Cenamos juntas bajo la luz amarillenta del candil. Ella me prometió que nunca me olvidaría, que aunque viviera lejos, siempre sería mi niña. Yo le creí, porque el amor de una nieta, pensaba yo, nunca se rompe. Antes de que se marchara, le di una bufanda que tejí con mis propias manos. Para que me sientas cerca cuando tengas frío, le dije. Ella sonrió, me besó la frente y se fue en aquel autobús que desapareció entre el polvo del camino. Desde ese día, cada amanecer se volvió un poco más silencioso. Me consolaba pensando en su futuro, imaginando su rostro feliz en la ciudad. Yo seguía trabajando, vendiendo pan y bordados, siempre con el corazón lleno de orgullo. Nunca imaginé que aquel amor puro y sencillo, el de una abuela por su nieta, terminaría convirtiéndose en la herida más dolorosa de mi alma. Los primeros meses después de su partida fueron duros para mí. La casa se sentía vacía, como si el alma se me hubiera ido con ella en aquel autobús. Cada rincón guardaba su risa, su perfume de juventud, su voz diciéndome: te quiero, abuela. Yo me consolaba leyendo sus cartas, escritas con una caligrafía tan bonita que me hacía llorar de orgullo. Me contaba sobre sus estudios, sus nuevas amigas, sus sueños. Decía que todo era diferente, que la ciudad era enorme, ruidosa, y que la gente vestía de una manera elegante. Abuela, me escribía, aquí la vida es otra cosa. Ojalá pudieras verla. Yo guardaba cada carta como un tesoro. Las leía una y otra vez por las noches, mientras tejía. Pero con el tiempo, esas cartas empezaron a llegar con menos frecuencia. Primero pasaron 2 semanas, luego un mes, luego varios. Cuando la llamaba por teléfono, casi siempre estaba ocupada. Estoy estudiando, abuela, me decía. Su voz sonaba apresurada, lejana. A veces escuchaba risas de fondo, música, conversaciones que no entendía. No la culpo. La juventud es así. Pero dentro de mí algo empezó a inquietarse. Sentía que la ciudad la estaba cambiando, robándole la sencillez que siempre la hizo especial. Un día, una vecina me mostró una foto en su teléfono. ¿No es tu nieta, Rosa?, me preguntó. Era Lucía, sí, pero casi no la reconocí. Llevaba el cabello teñido, ropa costosa, maquillaje, y una sonrisa que no me hablaba de felicidad sino de vanidad. En la descripción de la foto, usaba un apellido distinto. No era el nuestro,
Esa noche lloré como no lloraba desde la muerte de mi hija. No por vergüenza, sino por temor. Temor a que mi Lucía se estuviera olvidando de quién era. Pasaron los años, y las llamadas se volvieron cada vez más frías. Ya no me contaba cosas de su vida. Cuando yo le hablaba del pueblo, de las flores que florecían junto al río, del árbol de limones, ella solo respondía: «Sí, abuela, qué lindo», con una voz vacía, sin alma. Yo notaba que quería terminar rápido la conversación. Un día le propuse visitarla. Había ahorrado algo de dinero vendiendo pan y bordados. Pensé que sería una sorpresa bonita, pero ella se quedó en silencio unos segundos, y luego dijo: «No, abuela, no hace falta. Estoy muy ocupada. Además, aquí no hay mucho que ver». Esa respuesta me partió el corazón. Sentí que algo dentro de mí se rompía en 1000 pedazos. Desde entonces empecé a rezar más. Pedía a Dios que la protegiera, que no se dejara cegar por las apariencias. Pero la vida tiene un modo cruel de enseñarnos que no todos los rezos se cumplen como esperamos. A veces los jóvenes creen que el amor de los suyos siempre estará allí, esperando. Que las raíces se pueden cortar sin consecuencias, pero no saben que cuando uno niega su origen, el alma se queda vacía. Una tarde, mientras ordenaba su habitación, encontré una foto vieja de nosotras dos. Ella era una niña, tenía las trenzas despeinadas y las manos llenas de harina porque me ayudaba a hacer pan. Detrás de la foto, con su letra infantil, había escrito: «Mi abuela es mi hogar». Leí esas palabras tantas veces que el papel terminó arrugado por mis lágrimas. Me pregunté en qué momento ese amor puro se había convertido en silencio. Yo seguí esperando su regreso, o al menos una visita. Pero el destino no me tenía preparada una reunión feliz. Lo que vino después fue la herida más cruel que una abuela puede soportar. No sé exactamente qué me llevó a hacerlo. Quizás fue la soledad, o tal vez la necesidad de verla con mis propios ojos. Hacía casi 3 años que no venía al pueblo. Me mandaba mensajes cortos en días festivos, pero nunca llamaba. Yo, en mi inocencia, pensaba que seguía siendo mi Lucía. Por eso, una mañana, vendí los últimos panes que tenía, tomé el dinero que había guardado en mi cajita de metal y decidí viajar a la ciudad. Era la primera vez que salía de mi pueblo en muchos años. El camino era largo y polvoriento, y el autobús viejo se movía tanto que apenas podía mantener el equilibrio. Llevaba conmigo una pequeña maleta con algo de ropa, una foto de las dos y una bufanda que había tejido con mis propias manos. Era color crema, suave, hecha con el mismo hilo con el que le hacía sus suéteres de niña. Quería dársela en persona, como símbolo de mi amor. Mientras el autobús avanzaba, miraba por la ventana los campos que se alejaban y me preguntaba si ella aún recordaba el olor del pan recién horneado o el canto del gallo al amanecer. Cada recuerdo era como una punzada en el alma. Llegué a la ciudad al atardecer. Todo era ruido, luces y gente apurada. Me sentía pequeña, invisible. Nadie se miraba a los ojos. Pregunté varias veces por la universidad donde estudiaba Lucía. Algunos me miraban con indiferencia, otros me daban indicaciones rápidas. Finalmente, después de caminar mucho, llegué. El campus era enorme, lleno de jóvenes que reían, tomaban fotos, hablaban de cosas que yo no entendía. Me acerqué con timidez al portón, sosteniendo la bufanda contra el pecho. Mi corazón latía tan fuerte que parecía querer salirse. Pregunté a una muchacha si conocía a Lucía Gómez. Ella sonrió y dijo: «Lucía. Claro, la popular. Siempre anda con su grupo de amigos por allá». Seguí su mirada, y entonces la vi. Estaba allí, riendo, tan hermosa, tan diferente. Llevaba un vestido elegante, el cabello suelto, y una cartera que seguramente costaba más de lo que yo había ganado en un año. A su lado, un grupo de jóvenes bien vestidos la escuchaban como si ella fuera alguien importante. Mis ojos se llenaron de lágrimas. Mi nieta, mi niña, tan cerca y tan lejos al mismo tiempo. Respiré hondo y caminé hacia ella. Cada paso era una mezcla de emoción y miedo. Cuando estuve lo suficientemente cerca, la llamé con voz temblorosa: «Lucía, hija, soy yo, tu abuela». Ella se giró lentamente. Durante un segundo, vi un destello de sorpresa en sus ojos, pero enseguida su expresión cambió. Su sonrisa se borró y su rostro se endureció. Sus amigos nos miraban, curiosos. «Disculpe, señora», dijo con voz fría, «creo que se ha equivocado». El silencio que siguió me partió el alma. Sentí que el aire me faltaba. Intenté hablar, pero las palabras no salían. «Lucía, soy yo, Rosa, tu abuela»,
murmuré con un hilo de voz. Ella dio un paso atrás. Sus amigos comenzaron a reír. «¿Tu abuela?», dijo uno burlándose. «Pensé que venías de familia importante». Lucía bajó la mirada avergonzada. No dijo nada. Solo se dio la vuelta y se alejó, fingiendo no conocerme. Me quedé allí, inmóvil, con la bufanda en las manos. El bullicio del lugar desapareció. Solo escuchaba el eco de mi respiración entrecortada y el sonido lejano de las risas. No recuerdo cómo llegué a la estación de autobuses esa noche. Me senté en un banco frío, abrazando la bufanda que nunca pude entregarle. El viento soplaba fuerte y sentía que cada ráfaga arrancaba un pedazo de mi corazón. Miré al cielo y murmuré: «Señor, ¿por qué el amor tiene que doler tanto?». Y allí, entre el ruido de los motores y las luces que parpadeaban, comprendí que mi Lucía ya no existía, que la ciudad se la había llevado para siempre. No pude dormir aquella noche. En la estación de autobuses el frío era cruel, se colaba por mis huesos como agujas. Apreté la bufanda contra mi pecho, intentando encontrar consuelo en su calor, aunque era el mismo hilo que debía haber abrigado a mi nieta. El suelo estaba sucio, el ruido de los motores no cesaba, y el olor a humo y soledad se mezclaban con mis lágrimas. Me sentía vacía, humillada, invisible. Pasaron las horas y el amanecer me encontró sentada en el mismo banco, con los ojos rojos y la garganta seca. Cuando el primer rayo de sol entró por la ventana sucia, decidí volver a la universidad. No podía marcharme sin verla una vez más. Necesitaba entender, escuchar una explicación, algo que me devolviera la fe en mi propia sangre. Caminé despacio, arrastrando mis pies cansados por las calles que aún olían a café y pan fresco. Cada paso era más pesado que el anterior. Al llegar, el campus estaba lleno de jóvenes, igual que el día anterior. Me escondí detrás de un árbol, esperando verla salir. Y allí estaba, tan elegante, tan distinta. Llevaba un abrigo costoso, el cabello perfecto, la sonrisa ensayada. Reuní el poco valor que me quedaba y me acerqué. Esta vez no me importaban las miradas, ni las risas, ni los murmullos. Era su abuela, y tenía derecho a hablarle. «Lucía», le dije con la voz temblorosa, «por favor, escúchame un momento». Ella se giró, y al verme, su rostro se tensó otra vez. «Ya le dije que se equivoca, señora», respondió con frialdad, pero sus ojos se movieron inquietos. Sus amigos, unos muchachos jóvenes y arrogantes, comenzaron a reír. Uno de ellos, burlándose, dijo en voz alta: «¿Esa es tu abuela, Lucía? Vaya, pensé que eras de familia rica». Las risas crecieron a mi alrededor. Sentí las miradas clavándose en mí como cuchillos. Intenté hablar, pero mi voz apenas salió. Yo solo quería verte, hija. Te traje esto». Levanté la bufanda con las manos temblorosas. Uno de los chicos se rió aún más fuerte. «¡Qué ternura! Le ha tejido una bufanda a su nietecita rica». Lucía no dijo nada, ni una palabra. Solo bajó la cabeza y dio un paso atrás. En sus ojos no había compasión, ni rabia, ni amor, solo vergüenza. El silencio me dolió más que cualquier insulto. Sentí un nudo en la garganta, un dolor tan profundo que apenas podía respirar. Me quedé quieta, mirando a esa muchacha que un día dormía en mis brazos, que un día me llamaba mi todo. El mundo giraba a mi alrededor, pero yo ya no pertenecía a él. Me di la vuelta y comencé a caminar, despacio, sin rumbo. Detrás de mí, las risas seguían resonando como ecos de una pesadilla. Cuando llegué a la esquina, escuché un sonido suave detrás de mí. Era el viento moviendo la bufanda que había caído al suelo. Nadie la recogió. Me incliné lentamente, la levanté, la abracé, y seguí caminando. No sé cómo logré llegar de nuevo a la estación. No sentía el cuerpo, solo el corazón, latiendo con una tristeza que me quemaba por dentro. Compré un boleto para regresar al pueblo. El conductor me miró con lástima, pero no dijo nada. En el camino de regreso, las lágrimas caían sin que yo pudiera detenerlas. Afuera, el paisaje se desdibujaba entre la neblina. Dentro de mí, algo había muerto. Cuando el autobús se detuvo en la entrada del pueblo, el cielo estaba gris. Caminé hasta mi casa sin saludar a nadie. Cerré la puerta y me dejé caer en la cama. Me cubrí con la bufanda y susurré su nombre una y otra vez, hasta quedarme dormida. Esa noche soñé con ella siendo niña. Venía corriendo hacia mí, con sus trenzas al viento, riendo, gritando abuela. Me abrazaba fuerte como antes. Pero cuando la quise sostener, se desvaneció entre mis brazos. Desperté empapada en lágrimas.
y comprendí que el sueño era lo único que me quedaba de mi Lucía. Después de aquel día, el tiempo dejó de tener sentido para mí. Los días se parecían unos a otros, grises, vacíos, sin voz ni risas que los llenaran. La casa, que antes olía a pan recién horneado, empezó a oler a humedad y a soledad. Me levantaba con el amanecer, solo por costumbre, pero ya no tenía a quién servirle el desayuno, ni para quién calentar el café. Las vecinas a veces venían a verme. Me traían pan, me hablaban del pueblo, de los hijos que se habían ido, de los nietos que las llamaban de vez en cuando. Yo sonreía, fingiendo que todo estaba bien, pero por dentro sentía un hueco tan grande que nada lo llenaba. Cuando se iban, el silencio volvía a adueñarse de todo, y entonces la casa respiraba conmigo, lenta, cansada, como si también estuviera envejeciendo. De vez en cuando, me sentaba frente a la ventana con la bufanda en las manos, la acariciaba como si fuera la piel de mi nieta, y me imaginaba que algún día volvería. Soñaba con escuchar su voz en la puerta, diciéndome: «Abuela, he vuelto». Pero el tiempo pasaba, y nadie llegaba. Comencé a enfermarme sin darme cuenta. Primero fue una tos persistente, luego los dolores en las piernas, y después, el cansancio. El médico del pueblo me dijo que debía descansar, pero ¿cómo se descansa de un corazón roto? Mis noches se volvieron eternas. A veces soñaba con Lucía, con su risa de niña, con sus manitas sujetando las mías. En mis sueños todavía era buena, todavía me amaba. Pero al despertar, solo había sombras y el eco del viento entrando por las rendijas de la puerta. Un día, encontré la caja donde guardaba sus cartas. Estaban amarillentas, con las esquinas dobladas. Las leí una por una, despacio, como si quisiera revivir cada palabra. En una de ellas, escrita cuando recién había llegado a la ciudad, decía: «Abuela, no sabes cuánto te extraño. Aquí todo es diferente, pero cuando cierro los ojos, puedo oler tus panes y escuchar tus canciones». Leí esa frase una y otra vez, hasta que las lágrimas me impidieron ver. Me pregunté en qué momento dejó de extrañarme, en qué momento la vergüenza fue más fuerte que el amor. Los vecinos comenzaron a preocuparse por mí. A veces me traían sopa, otras veces se ofrecían a limpiar un poco la casa. Yo agradecía, pero la verdad es que ya no tenía fuerzas. Mi cuerpo era débil, pero lo que más me dolía era el alma. A veces salía al patio y miraba el árbol de limones. Ya no daba frutos como antes, pero su sombra seguía siendo mi refugio. Allí me sentaba a rezar, pidiendo a Dios que cuidara de Lucía. No le pedía que me la devolviera, solo que no la dejara perderse del todo. El tiempo pasaba, y con él, mi esperanza se hacía más pequeña. Las cartas dejaron de llegar por completo. Los años se me escapaban entre los dedos como arena. Me di cuenta de que ya no tenía nada más que esperar, salvo la paz del descanso eterno. Un día, mientras el sol se escondía detrás de las montañas, sentí un dolor fuerte en el pecho. Me recosté en la cama, con la bufanda sobre el pecho, y cerré los ojos. Pensé en mi hija, en mi nieta, en la niña que una vez me prometió una casa bonita. No sé cuánto tiempo pasó desde entonces. Solo recuerdo que, por un momento, el silencio ya no dolía. Era como si el tiempo se hubiera detenido, dejándome descansar por fin. No sé cuántos años pasaron desde la última vez que la vi. El tiempo, cuando se vive sola, deja de tener forma. Los días se mezclan con las noches, las estaciones pasan sin notarse, y uno solo sobrevive, esperando algo que ya no llega. Pero un día, el destino, ese que nunca olvida, decidió cerrar el círculo. No lo supe en vida, pero después me contaron lo que ocurrió. Lucía había triunfado, o al menos eso parecía. Terminó la universidad, consiguió un trabajo en una empresa importante, y vivía rodeada de lujos. Tenía lo que siempre soñó: dinero, prestigio, atención. Pero lo que no tenía era paz. Dicen que su pareja, un hombre elegante y ambicioso, la traicionó. Le quitó todo: el dinero, la confianza y el amor que ella creía eterno. Fue humillada públicamente, señalada por la misma sociedad que antes la aplaudía, y cuando todo se vino abajo, cuando el brillo se apagó, buscó refugio, y solo un nombre le vino a la mente: el mío. Fue entonces cuando decidió regresar al pueblo. Cuentan los vecinos que llegó un mediodía, con la mirada vacía y el cuerpo agotado. Vestía de negro, sin maquillaje, sin joyas. Nadie la reconocía al principio. Caminaba despacio, como si cada paso pesara una vida. Llevaba una pequeña maleta y en su interior, una foto nuestra, yo sosteniéndola de niña frente al árbol de limones. Preguntó por mí. Algunos bajaron la mirada, otros guardaron silencio. Hasta que una vecina, con voz temblorosa,
Le dijo la verdad. Tu abuela ya no está, Lucía. Se fue hace 3 inviernos. Dicen que en ese momento, Lucía cayó de rodillas, en medio de la calle, y lloró como una niña. Nadie tuvo valor de acercarse. Solo el viento la acompañaba, moviendo las hojas secas a su alrededor. Fue a mi casa, esa casita vieja que todavía se sostenía a duras penas. Abrió la puerta con cuidado, como si temiera romper algo. Dentro, todo estaba igual que antes. Mis bordados colgaban de las paredes, el olor a madera y polvo lo llenaba todo, y en la mesa había una cajita de metal. La abrió. Dentro encontró mis pocas pertenencias, una foto suya, sus cartas, y la bufanda que nunca quise guardar del todo, por si algún día volvía. Sobre la mesa también halló una carta. Mi última carta. La había dejado escrita meses antes de morir, con la esperanza de que algún día mis palabras la encontraran. Mi Lucía, mi niña. Si estás leyendo esto, significa que el destino al fin te trajo de vuelta. No guardo rencor, solo tristeza de no haberte visto crecer más. Quiero que sepas que te amé cada día, incluso cuando me negaste. No me avergüenza haber sido pobre, porque mi riqueza fue tenerte en mis brazos. Ojalá comprendas, aunque sea tarde, que el amor verdadero no necesita apariencias. Te perdono, hija mía. Siempre te perdonaré. Lucía, dicen. Apretó la carta contra su pecho y lloró durante horas. Recorrió la casa, tocó mis cosas, se sentó en mi vieja mecedora y miró hacia el patio. Allí, bajo el árbol de limones, vio una cruz sencilla de madera. Sobre ella, alguien había dejado flores marchitas. Era mi tumba. Se arrodilló frente a ella y habló en voz baja, pidiendo perdón. Pero el viento no respondió. Solo el silencio del campo la envolvía, ese mismo silencio que a mí me acompañó tantos años. Desde entonces, nadie volvió a verla por mucho tiempo. Algunos dicen que se quedó viviendo en el pueblo, en mi vieja casa. Otros aseguran que se marchó, buscando redención. Lo único cierto es que el destino, tarde o temprano, nos enfrenta a lo que dejamos atrás. Y esa fue su condena, volver cuando ya no había nadie para abrazarla. No tengo cuerpo, pero tengo memoria. Desde donde estoy, puedo ver mi vieja casa como si el tiempo no existiera. Las paredes, agrietadas por los años, aún guardan el eco de mi voz y el olor del pan que solía hornear. El viento se cuela por las rendijas, mueve las cortinas descoloridas, y a veces, cuando sopla fuerte, parece que suspira mi nombre. Esa tarde la vi entrar. Mi Lucía. La reconocí de inmediato, aunque el brillo en sus ojos ya no era el mismo. El orgullo se había desvanecido, y lo que quedaba en su mirada era puro arrepentimiento. Sus pasos resonaban lentos sobre el suelo de madera, y cada crujido parecía un lamento. La observé recorrer la casa con manos temblorosas. Tocó mis cosas con delicadeza, como si temiera que se deshicieran en polvo. Pasó los dedos por el mantel que yo misma había bordado, por las fotos viejas colgadas en la pared, por la silla donde solía tejerle sus bufandas. Y entonces la vi detenerse frente a la mesa. Allí, donde había dejado mi última carta. La tomó con cuidado, la desplegó, y comenzó a leer. Al principio su respiración era entrecortada, pero a medida que avanzaba, sus lágrimas empezaron a caer sobre el papel. Mi Lucía, mi niña. Si algún día regresas, quiero que sepas que no guardo rencor. Lo que me hiciste dolió, sí, pero más me dolió imaginarte perdida, lejos del amor que te crió. No te culpo, hija, porque la vida a veces confunde el brillo con la luz, y no hay espejo que devuelva la verdad cuando uno se avergüenza de sus raíces. Lucía se cubrió la boca para ahogar un sollozo. Cayó de rodillas, sosteniendo la carta como si fuera un pedazo de mi alma. Yo la miraba, desde el rincón, donde el tiempo me había dejado, y sentí una mezcla de ternura y tristeza, porque su dolor era el mío, solo que ella lo estaba viviendo tarde, demasiado tarde. Siguió leyendo. Yo siempre estuve orgullosa de ti, incluso cuando fingiste no conocerme. No te imaginas cuánto me dolió, pero aún así, cada noche pedía por ti. No hay distancia que apague el amor de una abuela. Si algún día lees estas palabras, prométeme que no volverás a avergonzarte de dónde vienes. Mi casa siempre fue tu casa, aunque el destino haya cerrado sus puertas antes de tiempo. Lucía dejó caer la carta y se abrazó a sí misma. Su llanto llenó la habitación vacía y por un instante, el aire pareció detenerse. Yo quise tocarle el hombro, consolarla, decirle que ya la había perdonado. Pero el mundo de los vivos y el de los muertos no se tocan.
solo se rozan con el viento. La vi levantarse y mirar hacia la ventana. El sol entraba con un tono dorado, igual al de las tardes en que solíamos reír juntas. Se acercó al patio y vio la cruz bajo el árbol de limones. Se arrodilló ante ella, dejando la carta sobre la tierra. «Perdóname, abuela», susurró entre sollozos, «perdóname por todo». El viento se levantó entonces, moviendo las hojas del árbol. Y aunque ella no lo supiera, cada ráfaga llevaba mis palabras. «Ya te he perdonado, hija. Siempre lo hice». Lucía cerró los ojos, abrazando la bufanda que había encontrado sobre la mesa. Yo la observé marcharse con paso lento, como si el peso de los años y de la culpa la aplastara. Y cuando desapareció entre el polvo del camino, supe que por fin había entendido la verdad que escribí con mi último aliento, que el amor verdadero no necesita testigos, solo memoria. Desde donde estoy, el tiempo ya no duele. Solo observo, miro cómo la vida sigue su curso, cómo las hojas caen, cómo el viento se lleva los recuerdos que los vivos intentan olvidar. Y desde aquí, la he visto a ella, a mi Lucía, caminando por las mismas calles donde solía jugar de niña, pero ahora con la espalda encorvada y el alma cansada. Después de leer mi carta, no se fue del pueblo. No tuvo valor para regresar a la ciudad que la convirtió en alguien que no era. Se quedó en mi vieja casa, la misma que una vez rechazó, como si buscara redención entre sus paredes. La gente la miraba con recelo. Algunos la compadecían, otros la juzgaban en silencio. Nadie olvidaba lo que había hecho. La vi salir cada mañana al patio, limpiar las hojas secas, cuidar el árbol de limones, que ya casi no daba fruto. Lo hacía con la misma delicadeza con la que yo la crié, como si al cuidar la tierra intentara reparar lo irreparable. Pero el peso de la culpa no se lava con lágrimas. A veces la escuchaba hablar sola, mirando al cielo. «Abuela, ojalá pudieras oírme», decía con voz rota. «Daría todo por tener un día más contigo, para decirte cuánto te quiero». Yo la oía, claro que sí. Pero en el mundo donde estoy, las palabras llegan como ecos, y el perdón, aunque eterno, ya no puede abrazar. El tiempo pasó también para ella. Los años fueron crueles. El dinero que le quedaba se acabó, y la juventud, esa que un día usó como escudo de vanidad, se desvaneció en su rostro. Se volvió delgada, pálida, solitaria. Nadie vino a buscarla. La ciudad la había olvidado, y el pueblo nunca la perdonó del todo. Una tarde de invierno, la vi sentarse frente al río, el mismo donde solía jugar cuando niña. Llevaba mi bufanda sobre los hombros, ya desgastada, y la carta doblada en su regazo. El viento soplaba fuerte, moviendo su cabello gris. Tenía la mirada perdida en el agua. «No puedo más, abuela», susurró. «El peso de mi vergüenza es más grande que yo». Y entonces comprendí lo que estaba a punto de hacer. Se levantó despacio, caminó hasta la orilla y se quedó inmóvil, mirando el reflejo de su rostro en el agua. Durante un instante, pareció sonreír. «Quizás así te encuentre, abuela», dijo. El río la recibió en silencio. No hubo gritos, ni testigos, solo el sonido del agua arrastrando su culpa hacia lo desconocido. Esa noche, el viento sopló distinto. Los vecinos del pueblo juraron haber escuchado mi voz entre los árboles, diciendo su nombre, llamándola con ternura. Al amanecer, encontraron su cuerpo cerca del viejo puente. En su cuello aún colgaba mi bufanda, y en su mano, la carta empapada. La enterraron junto a mí, bajo el árbol de limones, en la misma tierra donde yo la vi dar sus primeros pasos. Desde entonces, dicen que cuando cae la noche, el río canta. Algunos juran haber visto dos siluetas caminando juntas por la orilla, una anciana de cabello blanco y una joven que la toma del brazo. Nadie sabe si es verdad o si el viento juega con la imaginación de los vivos. Pero yo sí lo sé. El destino no perdona ni olvida, pero a veces, en su justicia silenciosa, concede un último gesto de misericordia. Reunir a los que se amaron, aunque sea en la eternidad. Suscríbete al canal. Deja un like, comenta y comparte.